Morning. Good morning, quite no say yes. What we can so Sapota nkulu ndi program imene ya Sapota. Say wale program imene akuti basi atu ndi Airtel ya ifukani to ya maimbido ena tumukuta kuona program imene pa phone mbona pa internet kwa cha amene wa Airtel. Ndio kuti apana nzanga tieni ya ito taone to Airtel tapasa ule mwao Airtel yengo ina Christmas kuti bandi weekend imene kuti tuchimpira chachikulu ndito mzuzu imene kusera tu mzuzu hama zimene ya hama maulezi ikusera ndi Nyelele za manoma ena tu munakonda kuimba nyimbo ijamane ti opanda dipo imene amaimba a great angel kodi nyimbo imene igwira sutaka chino kwa amene wa amanoma kuti ayi nyimbo imene zinali tu zakaleka abale nzanga panji jando kucheza tu kuno downtown muno tifepo maganizo anthu ena ndi ena tifepo kwanso akamuna pamene amene akupanga ntchito zimene zitu kuti konzera miseuto imene zabwino kulaka timu ndi FCP Nyasa Press na ule kudandaula kulira mapenate mojulu kukwisa penati yango singo kwisa penati zodanda ulisa kwambiri chifo chimozi chatenga chaka chino zosaenda beti nditu nisipa Nyelele zilipo Kemi mene yenda banji weekend mene Madijani kumene kwa mta inu magwera iti imenika wineyo iya nkulu amene akuti mpira amene akasapota timu after 90 minutes nditwa akuti imene itakawine iya ndatokoza kulakulu redi kodi awa ni machani matiti miteti timati chani timene wanyamulati timawaya ndiye mawaya akhalepo 31 ine nditegepo 13 musalanda akati tionenga kaya asaba 21 pa 31 chosapo 13 asala chani pa 31 yotsa 13 20 chani 21 pa 31 chosapo 30 isala 31 zabwino kulanga zabwino iya kwenda endapo muno downtown iya tikaone so anjinga pamene tikacheze ndajinga pamene tikanokodiwo akuti tu bwanji ulendo wake tu ndi umene kumatisana cheze ndajinga bwanji tilowere tu kumusi kumeneko kumene so mbali ya kumpani tikamve kumeneko kuti anthu akuti to bwanji uyu ndo ambero uyu ndo ambero kodi mayenga tatenga ni mbali ya kunoko ndikuchani matuja kumibao ndiawa ino tibeda ino sita yakwana etaziku yangira ne mbake no kadene so ngugu imene sanga siri kuja kunyumba koma tuja moenda ngugu imene nduti muija kati fruit kapena vegetable vegetable ngati vegetable chifukwa ndi muija motani modukiza eti ndi muija ngati chani vegetable koma muna kati muija kunyumba munakaija ngati chani ngati chani full anakaija ngati full tu ndi imene fufusa nali fruit kapena vegetable adiya kunyumba anakaija ngati full koma kunoko ngugu imene muija ngati chani vegetable nditu ndi ndaonaso umo makonzekera munthu mweti ndakonzekera mwaika aka kotokosera kuti mkabwaja mutokosere matizirake cha kafuti chani iya tiambeka ndiawa ndita musaponyana ndizabwino tumanga 250 nditu yayi kamene kaso kamene kotokosera mano kamene akaika rede kuti akakota kuja ndikachani 250 manga auti ndikachani 250 iya ngani yake tu ndi imene nditu iya kwenda timu pa chamanga timu ya njino masauda timu ya manoma weekend nditu imene itu Castel Cup ndi anyamata mzuzu hamas ngongongo kumenya maule munambo kuti amenya maule ndi afuna amenye ndi amanoma mukona kuti ziyenda banji manoma chichiwina chikho chimenechi kodi pache chichitikira kuti sindazitsata wiki imene ndi mangochi zomba anatenje chikho chimene chichitikira kuti sindazitsata bwinobwino kuti amenyera sana tima ndi chichitikira kuti sindazitsata sinazivere sinazionera koma munamva zoti chani zoti kumpira wa finals wanomawo eti zidziwa koma kumene aswelere siri kuti koma zoti maule agwa mwamva dzulo ndagwa
akuti ayi maule tu amva kuti amaule agwa ndithu iyayi kuyendapo kumvapo ndithu iyayi kuonaonapo koma iyayi kunotu madera marestaurant nde alipena paliponse ndithu ko iyayi kuonapo tikaoneponso anyamata apamenepo apapo kodi muphika sima kodi manga sima imeneyi sinanga tikuidya ngati mmembo eti ndiye tikuidya ngati fruit kapena vegetable kunoko koyenda kunoko imeneyi tikudya ngati ayi ngati fruit kapena vegetable sanga tikuijera kunoko koyenda imene ndi fruit ndithu ndi fruit ete apapa muphika fruit tete ndikuphika fruit mayi amene oti akuphika kodi zimayenda koma kwambiriso timu masapota timu ya Wanderers finals itu weekend imeneyi paja timenya ndi chani timenya ndi sinduza papa kuti sindikuzisala bwino bwino chabwino koma imene ndi machani mafruit imiro mafruit amene iya sima tuyophika moyenda kuti imene tidya ngati mafruit ndithu mayanga zabwino ino ndiyambo kutani pano sikudikira makastoma kuti abwere mundikira makastoma kuti abwere imene ndi chani imene restaurant ndithu ndi restaurant imeneyi ndiye mapika chani pano mapika sima vapunga basi tumasambo patali kodi mpunga pa chizungu ndiye mati cha beans kana rice rice ndiye mapanga bwanji imene mapanga 5,000 kodi ndiye nyengo imene ya Christmas mwati timakumbukira kumwalira kwanda kumwalira kombeso timakumbukira sindikudziwa to sinanga ndimasokoneza kubadwa kwa Mbuye Yesu chabwino ndi makonzekera zotani pa Christmas imene takonzekera kuti nthawi tizakhabe pachisangalalo chobadwa kwa Mbuye Yesu kodi ena ngoti Christmas spelling ya Christmas paja timati chani timati Christmas timati chani K H E R mwina ndisunde chichimwe sinanga mina spelling yakula tiyambira apa paso mwina kuti tikamaka uko tikhaiti tamaliza N K H A M I R S imene spelling yajani Christmas iya kumva poto mai tu amene oto akunoto iya tu kuno komati kuchano no kumbawa kuno iya itu tafika tu kumibawa tu mene tikona tu mitengo tu mene mibawa nditu ya tafika mibawa kumibawa nditu kuno kusika kuchani kumibawa ndeti mati mibawa television creativity that does us ndati bwanji mibawa television creativity iya kucheza tu kunoto kumibawa nditu ya kuonapo zinthu zosiyana wawa zabwinomo zikwenda izi ndeziti zokhala mwambazi ndeziti zimezi matala muli mwamba ndeziti zimezi maluzi amwene nde maluzi kukhala mwamba ni maluzi pachichewa ndicha pachizungu matala zabwino mano mato afika finals inu masapota timu yanji matala ni mangu khala basi tisapota timu matala ndilibe timu munena zona ndipo tili nyengo imene ya Christmas nyengo ya Christmas pacha timakumbukira kumwalira kwa ndani Christmas koma ifeyo malinga mbali yatu chiti kumbukira kumwalira koma muli ndi azibale simungasire amenenso ali mzipembezo zina Christmas amakumbukira chani koma zaiwo zingadzeine mangodziwa zainoneka basi zainonoka inu mapanga chani kuno
ine umagula ntchito yanji kulanga ya usiku ndakona ni matala ndathokoza matala timu mulibe timu kumene koma timu yanji nanga noma kanika sokera class iya Mapalestina iya kwenda endapo tu kufunafuna Nyerere tu kulwanga ji zabwino mulipa jiji mwaso watu kodi kulanga takubena pang'ono ane babule mwazi wa chimene ndikuita ni nani nanga mukana so mwaji bwera na chimene bwera ndi pafupi kulanga zativuta bwanji neba wasangalala neba dzulo amaita kukondwa ngati game yo ndi yake akuti nyimbo ya sitete nyimbo yake maule kudandaula taimbeni kulira ifeyo sitikulira tatengako chikho chimodzi andathu watuka opandena chilichonse kutero kwa masanga kuti apha chilombo dzulo game ya mzuzu amakakondwa ndiwo chilombo chafa muthandiza kuti nyimbo ija ya Great Angels ija ibweranso opanda dipo ibwera munena zona nyimbo yoti chani maule basi mpira mkitege imeja singate masapota police kuma nyimbo sakwiziwe ino Wanderers imene afikira muja amene kumenyera mujamu Wanderers mesa ino olumuka na wina ndi anaja mayopa Wanderers mayopa timu ija Wanderers imoba police munena zona Wanderers imoba chani imoba police oti police kana ngodusa solo ndokunoma so imabili kudi club mwachena atu pakosi pali ndijani mimi ndega icheni ndikachani kamene akalingi basi kalingi kamene kulu tu amene tu wa bullet mati wachani wa bullet mavala kachani kamene kalingi tu mavala chani ringi mwaifa kwa budget ya friend yangu mwenye uko sakalabazi awasimuona mwapeza ajijo necklace man okay so ringi mene mwaifa na mucha nkosi mukose pachizungu kosi basi kodi iya pachizungu ndi iye kapena ndi chacha mwaifa na mucha nkosi muchi pachizungu iya mkulu tu amene pachizungu nikire wavala lingi mujani muai pachizungu muchizungu pacha muai wavala lingi muai tu mkulu tu amene tu timu nda bulesi iya ena ndo amanena kuti maule iya zatode sazo kuti HHI maule ilipo iya nkhani yake tu ndimene iya so kulanga Lieutenant Kevin Yogoyogo ati amene Lieutenant Kevin Yogoyogo ena mangoti wachiyawo chilikali wa Wanderers unaiona perete imene nakuba paka Mozo Stadium taimirirani wachana amene wachiyawo kana ni basi manali kuperete pa stadium kutoko nali kusangala kuli chilombo cha chatani koma suti sakawina wamandasi modzi afuna gulidwe pano mwa chakucha sikuliso zuzu ikadusa hadi zitumbua tabwera zitumbua kapena mandasi omwe agulira ta okay maule umo mulicha zitumbua umo mulichani mandasi okay mkulanga ndiratinda kuguleni mandasi amene kapena zitumbua mudya ngati mafruti kapena ma vegetables mafudu mudya ngati mafruti mafudu mudya ngati mafruti kapena ma vegetables mafudu mkulanga mandasi awa mudya ngati mafruti kapena ma vegetables ma vegetables iya timu cha bulesi nditu mambo mabulesi ataja mazitumbua ma vegetable masamba awa ni masamba kwa mabale masamba fotokoza bino apesese kumalika kama ninakuza nakuza tu bwere huku tabanu pali okay ase awawa ase imacha kuwe inaweso zone kutiso anthu azizoti iweso ndo buleseti anthu amina kona mele kuti iweso ndo wachani wa bulesi ase awawa iwe waneti udya ngati ma vegetable afotokozere tapereka auze bwino anthu amvesese kuti awawa ma vegetables ai mungoti apapa chimene chikuchitika chaketi
aujeni anoma anyere akangowina mkulu wanga amatumbo mkulu wanga tatena za ma vegetables awa wali umomwa awo basi ndakusaba kuti ndingaje ngati ma vegetables majani ma vegetables yeah masabari mkwachulawo ndi amachado vegetables tavuse na bless yo mkulu wanga tabule toka kuma okay ringi imene mwavala nkosi atati mwavala awiri akhala macha akhala machina awiri macha manigres awiri achoka ku ringi manigres achoka ku ringi nigres koma mwavala muchani nkosi pachizungu mu vegetable ete avala muchani chinangwa ti ena amati manyokola kasava wana kuti pachizungu ere atati kasava mukupanga pachipa 100 ijo 200 ijo kwani ichi banji 200 ichi mulipeni Ngondo kubedi. Akoni kama dia wandu ratokauka. Abule sazija zitumbua. Chirangwa chimene chichi muchikulisa kati ma fruits kamina ma vegetables. Ma vegetables. Machani? Ma fruits. Ma fruits ite osati macha? Iya itu kuno tukuja chinangwa chimene chi atokosa mano atokosera kachani? TV chani? Timu Wanderers. Wanderers. Gwira bambale. Wene mbale wanga. Mutokosera mano chani? TV stick. Chani? TV stick. Amene awanda. Kulanga, mwaikonzekera bachi game imene. Ndemo ito kuwina. Ndipo ana awa. Malise kai kutafuna tukafusa. Kulanga, chinafuta ndipatipo. Museke so china kama. Chinavuta ma defender atusana tithandize. Sana tunaponya kwambia ina baba tunde game janali iya akina baba tunde ma defenders hawa natani anaponya kwambia ino baba tunde ndi defender ama ma defender atu ana nani ma defender anali bwino oma game wesinali mbali yake Kulanga tinaponya kwambia funso ma defender kapena ma strikers ma defender mbuyo musana tithandize komanso ma strikers atu sana tithandize achinyisa zingati ma defender place ma defender sana dinyisa sana dinyisa achicho game ikafika mapenalty ndipo defender moyo ndio dinyisa meja ni juga wachiona ndani abule tokauka to amena ukauka game imozi takamba ni tiza abule sinokano kama kuti kana kufema no matirani tirowe mu mbalomo ndika kala akadakalowa mabingo akaitapo chani ne bayi kakona okay rafusa nikajigeni Kulanga bwanji funa kumwera ase madza wawa kodi sachi mwalaje sana ume mugulisa kati fruit kapena vegetable kuno Mori jani mutanda usajani Etamene simulalive fusolo mwalive madzi wagulisa kati fruit kapena vegetable ngati fruit tete madzi wagulisa kati chani ngati fruit toe kuno kuchani kumibawa nditu kumibawa umene madzi wagulisa kati chani ngati fruit nditu timu masapota cha timu cha timu awa ndibe timu nayo yonse ulibe timu koma kale unali ndi cha ndi timu yanji Kulanga akugulisa madzi awawa akuti madzi awo kuno akugulisa kati ma fruits timu masapota timu yanji kale masapota ya Bulesi kale masapota Bulesi pano asala ya udabisani ndikudaba kuti kale masapota Bulesi tafuse mwina wa Bulesi mwanga ngati wa Bulesi amene akudabisana asala yo akudabisa ndiponya amene so Bulesi akuti kale ayi sanali wa Bulesi iyayi tachezapo tu kuno kumibawa tiendendeso tioneso kumadera ena kuti kodiwo akuti tu bwanyi tamvapo za madzi amene akumwedwa ngati fruit tamvapo so paseripo za nkhuku imene kudyedwa ngati fruit komanso kuonaponso masapota ena abulesi okhaokha akumenyana nditu kodi weekend imeneyi manoma atibweresera zotani koma mahama akumzuzu akuti abwera ndi moto akuteno hamala imene ikadukira pa Wanderers hamala imene atenga kumzuzu
Azoona kuti kadukira pawana. Bullets zipolopolo munalola bwanji mahamala mpana ikutilizeni. Inali nthawi. Kumeneko kulanga. Inali nthawi koma kuti mapenati alibe sodolo. Mapenati sapanganika ndi njuga chimapita kwina kulikonse. Bwera se. Koma pempho. Uyayi uyo. Pempho langa neba satipangise manyazi. Timuthandizira atuluke kuendeke na kake. Chabwino. Koma kangoleperaso ngoti kungotuluka opanda manja. Neba akuti mwangotuluka opanda manja. Maona chichewa lichudu. Hata tuluka opanda chani? Manja. Maza kundi aja akusiyana. Akusiyana? Etako kutramo nchere mumu. Uwa mwanga di fruit kapena vegetable. Uwa ukatramo nchere. Uwa fruit kapena vegetable. Vegetable, yeah. Akuti timu. Bera kuno. Yeah, yangana. Timu yanji. Bullets. Watijani kowa. Bullets 100. Bullets. Mazi aja nakuna mwanga tijani. Bullets, tafuta na bullets. Mazi atauma ugulisa katijani. Ma vegetable. Yeah, amene watu so wa bullets so akuti mazi amene wagulisa tukati ma vegetable tu. Kuno kumibawa abayanzanga tiendende. Tone so anthu ena akuti basi. Yes, pitira tu ndi program tu imene ifuna kumva apo tu anthu kuti nyengo ina Christmas akuti tu bwanji taonapo ena aja kukambapo ziwiri zitatu komanso enaso kukambaso zotele marasi nawonso tu kukambapo leya tafikaso tu panonso pamenenso pali mkulu winaso amene tu ali pamene pa kuti nayenso amapanga zoyimbayimba manoma tabweraso tu amibawa mwakumbukira mibawa ino yokulanga zikwenda mungoti nacho sabola kuika palibe sabola kuika palibe auto sabola kuika palibe monga ngati ino pacha zina jamatinda manoma amata manoma mambo so manoma zina limene lachokera pati wa manoma zina inachoka pampira ndithu ndeno zampira zinasiya pamene nagwira za Yesu ndese mnatenge zina a Yesu bati mungoumilira zina lomwe la manoma nanga si anthu anazoya ndikakhala osavomera anthu amaganana ndikuchita mwana ndikuchita chipongwe chifukwa anthu anazoya 20 years ndikupanga zampira ndithu simasangasidwe nawo kodi gitala jeri kuti gitala nthawi ya mademo anthu anaphwanya mumayimba inuyo imayimba pa bridge yo nthawi ya mademo anthu anaphwanya ndiye panopo basi mangoyimba ngomayi ana mulungu machita kanga chete ndiye mumayimba bwanji pataipa mwina tingapepo nyimbo imodzi kupande ndilingaka simayimbira nyimbo ya mangoyimba ngoma kwa mwinaja amaziwa Yehovayo amaziwa kuti akuimba zaku nde munatatu kale mmayimba tu ndi mayimba nditu nde palibe inacho yakapera yongoyimba opanda chani yopanda ni mayimba opanda nyimbo mungalinga kalamu ino wake mumayimba opanda nyimbo kodi nyimbo ndi kuimba si zinthu zimodzi nzosiyana kuimba opanda nyimbo nzosiyana pamene oti umata kuimba ngoma ndikuzaimbaso nyimbo yake pakamwa mwambuye koma nkhani ndi yomweyo ambuye atamandike tigwire apa tipange chonchi manoma ambuye atamandike zikomo kwambiri ilikuenda ni nditu nde mati Nyelele isi manoma basi mabishop onoma wakumwamba
Bishop Noma wakumwamba. Masanga mwatengaso dzina lomwe chamukira naye. Swakapeteke. Katanuzeni game imodzi ya Noma imene kumbukira bwino. Nasiya anaambisa mpira Satana njerekezi. Nasiya zimene sinipanga nawo. Kumbukira ni game imodzi imene mmaikumbukira bwino ya Noma imodzi yoka. Ndiye ndikatero ndabweraso komweko. Kwa Satana njerekezi. Fuka mpira anaambisa ndi Satana njerekezi. Unaambira pasi. Pamene unayamba yoti panali mfumu ina yake inauza anthu kuti asingwana zinani amene ati azine bwino ndi mpase chimene akufuna ndiye panapezeka sikana moza anazina bwino atazina bwino ndiye mfumu yenati wazina bwino ufuna ndikupase chani ndiye sikana yati koma ndikafuse mayi wanga ndiye ukasika kuja ukafusa mayi yake amadana ndi Yohane Mbatizi ndiye anati ukamuze mfumu yakupase mutu wa Yohane Mbatizi ndipo zinachitikadi kanakauza mfumu aja mayi ndauza kuti mutu wa Yohane Mbatizi ndipo unadudula ndi mutu uja kumpasa mwana uja kungofika nawo anapasa mayi yake umaponyerana ndiye anamulonjezaso mwana uja kuti ngati ndiponya iweyo osagwesa pansi ndikupasa chimene kudoda ngatata dode kuya kudoda ndiyeno kunali anthu ndikati anthu limene nali siku la Sabata ndikati anthu mumve sukwadi anthu ambiri mutu wa Yohane ndiye sandeso panapezeka kuti bambo ndi anzawo ndiye anati teti zipangani njomba ndiye kunali njomba bambo ndikati njomba mumvese ndiri kumapasirana mutu uja umakubukabukula apapo pasisi apapo pandasisi apasisi mpirano unambika pomwepo kenako kuti ateti zipangani masera mpira umene uja ni mutu wa Yohane anayambisa nditu mwambwe mwatatu kumamba kulemekezeke. So Noma akukumana ndi Mzuzu Hammers. Osaka big bless. Big bless yagwa. Supane report sinipanga nawo. Ndinasiya basi ndinasiya ndimapanga ndinasiya boma la mayi timu yose naigulisa ku be forward sindipanga nawo za mpira ndame nansazindikira ngati mmene mukupangira anthu enano koma pano nditaziwa kuti mpira imene Manoma ndi Mzuzu Hammers atawine izo sindipanga nawo maloto aliozezo palibe ndikangotero ndikubera soko nkuja banji dzina la Noma simunalisiye nanga dzina la Noma mukutenga somwezi zachikale uyu ndi Noma Bishop Noma wakumwamba siwakwapwetekerera anthu ena amene auzeni tumwina poyang'ana pa TV apa mwauze anthu kuti chonde ngati muli ndikothekera mundigulire chani gitala ina auzeni apo apapo ndikupemphani ana mulungolo kundithandiza simandithandiza chaka china ndazapempha kuti ndithandizeni ndipangise abamu ndiziyimba koma sizinachitike ndiyeno ndikupempha kuti ndithu ana mulungu kuti mundigule gitala pavuta kwambiri koma ineyo ana mulungu ndipaseni transport ndizipita kumuzi chifukwa panopo pataoni panalowa nyekwe ndikati nyekwe ndi mwala pataoni panalowa nyekwe ndi mwala lero kukubuduza kulephera mawa kuunyamula kulephera siku ina ngomenya mateche wati koma mawa aso kuunyamula kulephera siku lina kukubuduza kulephera kena ngomenya mufuna mupite kumuzi kuti basi kumuzi kwathu mulanje muzi katani basi magonka chifa pataoni ndimata kugona ninja kodi inu ndakulimbuli kumulanje kwa chinyama kwa mabuka koma ndizona kuti kulimbuli kwa mabuka ziona kuti kulimbuli kulibe anangoimba kulibe anangofaniza simnamveko kuti kulimbuli koma sikuti kwa anthu osapuzira kwa anthu osazindika anthu ozindikira kulilongwe kuno kulimbuli apa mbuli ndi savage munthu ovuta kwambiri paziko ndachokoza bambo anga ndachokoza zikomo kwambiri zikomo nkulu tu amene kuti ngati mungathandizeni tu transport azipita kwawo ndithu program yake tu ndimene ya Sapota kuyenda yendapo kuona poto tili tu pano pamene pakumangidwa tu mabridge tumene tikuonera pamene pandithu chitukuko kubwera to kulilongwe ndithu yena timavutika kuyenda pamene kuma chitukuko kubwera to Manoma weekend imene tiziyenda basi 3-0 azatu awa Hammers amene ahama mamaule atati achinya chigoli chimodzi ise singathe kuwina kozi lemene tikuzo kuiona dede amene kuti Manoma tu ainene akuti
Manoma akawina 4-0 olo anzathu amene anzuzu Hammers atinya chigoli chimodzi Manoma akawina 4-0 au kunya chimodzi koma akawina zingati 4-0 tete chabwino iya itokula matala zabwino ndiye zabwino matala Yes baba. Sendesani anthu atu inu zabwino Zabwino. timu Masaudi Silver Strikers. Yes. chaka chino tapanga bachi Chaka chino chitabwino kwambiri makamaka mu Super League. Silver yasonyeza kuti ndi club imene chitabwino kwambiri. Yeah. Chabwino ndangumvaso kuti iya dzuloli azatu maule au nazokoma maule tu azidziwa kuti mpira ngozungulira kumapita osangu kandi confidence ene pamene tu long ground tawina kale. Yeah, that is not a football. That is not football can change anytime. Football can so sizabwino kulanga inu Masaudi team. What's your name? My name is Helix George Mbeya. George Mbeya. Yeah. How do you spell George? George. How do you spell George? G-E-R-G. Yeah, spelling George remain in the G-E-R-G. G-E-O-R-G-E. So masokoni sabanji nani? Nani Musa. It's like do you follow football? Yes. What's the difference between a ref and a linesman? It's very different. A linesman is I'll give you a chance. Linesman. Janka Jijewa. Kusa labda nchichewa? Yeah. Labda Chingerezi. Labda Chingerezi. Yeah. La Chingerezi tiyanke mujani? Mchingerezi. La chitumbuka tiyanke muja? Muchitumbuka te? What's the difference? The difference is there is no quite difference. The referee is the one who officiated the game, and the linesman is the one who assisted the referee to find the fault. Kupita tuli program imene ya Sapota ndetu tavapo awiri atatu kunenapo aziwiri koma imene tikuonera mkuti ya town ndiye kusintha zinthu zikuchitika to kunoto akonja chiyendeze chivebe imene kapenaso kungopita tu musimu kufuna kuti tikaone nawo anzathu ena ndi ena imene kuti tiwote solo mungakhala ngati inuyo Christmas ngati osati rasi mandifuza kuti ngati rasi apo ndenda fotokoza concept ya rasi kuna kuti kurasta Christmas sakondwerera okay nanga mukakhala ngati inuyo ngati leo munthu kwa ine ngati munthu ngati mene ndilipo satengera chipembedzo yes Christmas imatanthauza akhristu kukondwerera kubadwa kwa Yesu ndiye monga ngati kwa anthu mwina muli ana nthawi ya Christmas mapanga chani kale nthawi imene yoyo ndili mwana ineyo ndimaona anthu akugula Coca-Cola Fanta tikoti ma cold drink madani ma cold drink kapena kuti ma cold drink zokumwa zozizilisa kukhotsi yes nditudi ndi akatenga mazungulira nazo kugula mmamawa zuwa lonse kumayenda nalo mpaka nakumamwa mwina kunyumba usiku kumene simachitika kale kumene tikunaza kale mapesedwe akale ndi pano pa makasiyana kalelo makhala kuti munthu amapita kumunda kukapalira mmindeti amakhala ndi kandrama pano pa mwana wa zaka 10 kuti akakhale ni drama akulu zogulira Coca-Cola ndizovuta ndizovuta kwa mpira ndiko kakhala kuti nkhani ya mpira timu yanu ndi nkhani ya mpira ine ndi Wanyelele ine mukuyankhula ndi wa Wanderers Wanyelele Mzuzu Hammers titengera zotani Castel tisaneneletu tetingoyezeka koma ziziwika zo sanga ndipenda watu kapano madweti manoma sipenda nikafuna kuonesa zinthu imaonesa ndisaitengere chisolowezi koma tingokhala tingoti pheti one anzathu andeza apo etikatu amene wasopano paja amagenda atu ufuna andigende
Koma ine simu ndizi miyala pano isi zikulu. Iya sono rasta sagenda. Rasta sagenda. Ayi akangoluza amavomereza. Koma Nyelele ngakhale iluze imakhala ili nganganga kwambiri. Kupitiliza ndithu masewera mpira. Kupitiliza masewera. Sigwedezeka. Nde mati tisanenetu za weekend. Tisanenetu za weekend. China chake china chikulu chikhoza kuchitika. Munena zona. Ndithu ndikukuza. Koma pang'ono mukununkiza chani. Kungonunkiza chabe. Kodino. Castelo. Kodino. Nyelele dakhala kale pa bench nthawi itali. Akunyamula nyamatacha. Chifukwa anaimba tu Great Angels nyimbo ena cheso. Akuti ati opanda dipo. Ati Wanderers chaka chose opanda dipo, chaka chata opanda dipo, chaka chinacho opanda dipo. Oimba ngukhala nda Great Angels. Sono mino siyo imba za uzimu nda kutimba ifesto za mipira. Great Angels ndiye mwana. Pamuno pokati ngoimba nyimbo imene eti. Opanda dipo. Amene wamauza unotakali gaile bwino azimba za Yesu asaimbe za Nyelele. Koma idunde weni turasif. Tango imina ndikone ndibino bwino kulaga. Ndone sukumbuye kukanga ndimanyamula zina zaje. Nditi mene. Nde rasta zimene amapanga zimene. Mungangotionesa pang'ono tisirire nawo. Zatu siza manyado ayi. Ndi lumbiro lochokera kwa Mulengi. Ndeti masunga sisi osati kumangwenda nawo veya mudziko muno ayi. Ndife ansembe ndithu Mulengi sitimangopanga za chisawawa ayi. Munena zona. Ndithu ndikukuza. Sindingangolionako pa. Ayi. Ndipo lo mutu akhaoti mwameyisa nkhongo pamwala. Sindingachose mutu wanga kuti mukaone sisi langa. Tizaliona Saturday limeneli Mahamas atamenyesa ndikazakondwera kwambiri. Manoma akamenyedwa ndi Mahamas. Inu ndati muyanji. Ndatokoza. Inu ndati muyanji. Ziko mokwambiri. Inu ndati muyanji. Inuyo achicho. Ndati muyanji. Manoma. Nyelele. Ndatokoza kulaka. Ziko mokwambiri. Mbale timu ndo polisi maule kudandaula kulira sindingaimbe chifukwa chakuti palibe zodandaula kwambiri fazi machitika kaya koma zona pana ife tanyamula zipolopolo mabulesi ena watanyamula mahamala zona pana kuti menye mahamala ife kuluza kuti kuzimene zimachitika pa mpira chicho mayembekezera zabwino ndi kodi ase samusa samusa uiterekeze ndo nyama cherekeze ndo nyama ndio mungagulisa ngati fruit anthu akoza kudya ngati fruit kapena vegetable fruit aja ngati fruit samusa wa nyama aja ngati chani fruit zabino kulanga adapopo maule tukudandaula no kudandaula akula mwana ndikuchedwe saniro inu timu ino wanoma weekend imene kuti basi tili pa bingu basi ndipo tukatenga chikho chichi anthu atiseka kwambiri ati chikho chanji me Castelo ndi bulesi kusera ya manoma kusera chikho chimene chachani Castelo ndi ati Castelo mwina spend yake ndi cha sanga ndio wali cash deposit pali cash chani okay C T E L ndala bisa ndine kapena ndiyawa amala kusandina iya akuti ndiyo manoma akosera chikho chimenechi pang'ono poka akuti ine ndala bisa ndine timveso chikho chimenechi ko chanji me Castelo eti ko chanji me Castelo eti ko chanji me Castelo ndi ya bulesi kusera ya manoma kusera chikho chimene chachani Castelo ndi ati Castelo ndala bisa ndine kapena ndiyawa amala kusandina kulanga mwati Castelo no Castelo simunanenepo eneo za Castelo no Castelo
sana nepo za Kachitero ananena za Kachitero koma iya za Kachitero Kachitero ananena koma ndika cha ku Mozambique ndikumalawi koma mwana anangosokoneka kwa kuti sana chicha mama wapo sana business siku iya mwina so ena simu namve nditu mkulu ameneyi ananena po tu mawu amene pang'ono pokati tibwereso pang'ono timumve mkulu amene kojanji me Kachitero Kachitero eti Kachitero Kachitero kojanji me Kachitero Kachitero eti Kachitero Kachitero kojanji me Kachitero Kachitero eti Kachitero Kachitero yes Kachitani Kachitero Kachitero chisangalalo manoma kwambiri amene ali chisangalalo kwambiri maule bwanji zalivuta season imene bwanji kuvuta kuwose na kuchitika malinga ndi chiyambi chake mene zinayambira ndi chiyambi chachinayi chovuta ndi chinayi chovuta kuti chipitebe chisogolo ndatokoza zikoma kwambiri iya itu maule kuchakumanjaku mbali inayi iya itu amene wato ndi makachitero nditete anoma noma ketie noma Wanderers kamene cha Wanderers Spain Wanderers ndi cha W A N D E R S iya kadi yake tu ndimene tapapo za Kachitero panonso tava za Wanderers ndanena Wanderers kamene Wanderers ndi Spain Wanderers W A N D E R S zavutabe tu iya ya Wanderers spelling yawo sagwidzi wabalanzanga kulanga ndatokoza redi kwenda endapo nditufuna kuyangana kuti Nyelele zikuenda manoma kapena maule ndibe mbali mulibe mbali kodi mukati mulibe mbali nanga seko ili ndi mbali seko ili ndi mbali zingati seko ibe mbali yeneni chifukwa ndiyo njozungulira ya chinthu cha 4 kona kumene makayiri ndi mbali 4 pale makona 4 tati chambuleni apa chimene chili mbali zika makona 4 makona 4 seko ini mbali zingati iyi mbali yeneni sikuoneka iyi mbali yeneni ikuoneka ikuoneka mbali nasokonekera ndine kapena ndine ambaso kone apa zili saka ziwiga mwati square ilibe chani square ili ndi mbali ili ndi makona ine ndanena za mbali masides 4 yeah seko size yeneni sikuoneka side yeneni sino ina size tu mako side mbali sikuoneka ya seko triangle ili ndi makona ngati triangle ndi makona ngati rectangle 4 seko ndiziro amene ilibe kona iliyonse ndanena za makona seko ili ndi maside angati ilibe side seko ili ndi cha one side seko ili ndi maside angati timu mkulu wanga maso watu mtaoni muno maganas Mazimbabians amachokera ku Zimbabwe Mazambians amachokera kucha bwera napo Mazimbabians amachokera kucha ku Zimbabwe Mazimbabians amachokera kucha Zimbabwe Malawians amachokera kucha ku Malawi yes ukulanga ngati Mazambians akuchokera ku Zambia Zimbabweans akuchokera ku Zimbabwe nanga the Ghanaians amachokera kuti Arsenal the Ghanaians amachokera kucha ku Ghana nditu Arsenal the Ghana zamachokera kucha kodi Arsenal ngati machokera ku Ghana nanga Man U machokera kuti Man U machokera kuti is it Ethiopia kapena kucha England koma Arsenal the Ghana zamachokera kucha ku Ghana Arsenal the Ghana zamachokera kucha ku Ghana nditu Arsenal the Ghana zamachokera kucha Arsenal the Ghana zamachokera kucha Arsenal the Ghana awasingatoa zisara ulizimakala Zambia sema zisara sema zisara koma zamani Manchester mazizo bwino Manchester mango vanda kama siporo Manchester simuone popena pa Manchester za Manchester mango nanga marisha likavala wakadina Manchester nanga boti pamene Adidas spelling Adidas ndija ADIDAS GS and Manchester simudziwa pa Manchester
About spelling ngavana. Yeah, sira ngati Arsenal the Gunners amachokera. Zimbabwe amachokera cha? Zimbabwe. Zambians. Zambia. Malawians. Malawi. The Gunners. England. Ghana amachokera kwinga. Tamani. Gunners. Amachokera cha? Gunners imachokera ku England ya. Gunners. Imachokera ku India. Zimbabweans amachokera cha? Ku Zimbabwe. Zambians. Zambia imachokera so Zambia kumwe. The Gunners. ya Sapota kwenda endapo kucheza hapo tu muno town nditu ya tu osiana koma iwe nakazungumza na mmoja ni maluzi zimelis ni maluzi zungumza na banje manoma finals maule zavuta ndizo zungumza na banje ni maluzi Amen. Zukiza ni maluzi mes. Yambo. Kani ndimena kwa hapa. Kani magamba kati mamuna. Maula ana gawina. Maula kana wina Florida. Ari manoma ndori yakaraka population kwambiri. Koma mene mkoni la. Ati gogoda ndi hamala. Ari gogoda. Defender maule kumene. Ati gogoda ndi ari gogoda. Omano Wanderers jayo ndori idenga basizalendo. Yadu sabasi. Awatra zejaidu sagemu imene asa imali sabasi. Imali sabasi. Imene jaidu. Kumene ngokulonga. Yenu mwati timu yanje? Endo noma. Noma. Zienda? Babasi. Mulimbira ntima bata. Mulimba ntima fani mene timu inozuia. Ngata gwesa ku 47 kajira ngata pira gwesa baya ku 47 imene mafuta kwambiri. Imene mafuta kwambiri. Yenu mwati mapaletu. Mapale za divuta. Hamazi ikutenga basi. Ati nzuzu ati kutenga. Hamazi kutenga basi. Singa gwese jovu ya ledi katimeja kukanika pa blues. Kodi ipea kuti maule mabullets zipolopolo. Kukanika ndi hamala zona kuti gwesa ndi hamala. Anyamata jatopa. Kodi ase Sapota zawo ndikala yanji mene. Okay. Sapota ndikala yanji? Orange. Yeah. Kala iwe kala mene. Ndiyali mene? Orange. Sono orange color ndi orange fruit. Orange nini ndi? Anzosiana. Palo orange color palo orange fruit zivizo siana. Sima akuyanka kusanga? Mese kufuna utasianise pakati pa orange color ndi orange ya fruit. Orange weni ndiyo. Orange weni ndiyo. Wakala. Yeah. Osado of fruit? Osado of fruit. So fruit is just orange? Fruit orange yo. Ndi orange of fruit ndo siana. Usiana ngokuti iyo ndikala ina ni fruit. Orange weni nduti. Ine sena ndi zosiyana kapena zofanana. Orange weni nduti. Yes. Wakala. Yes, indeed weni. Uyo ndi orange kumbali yake kuti ndi fruit. Orange weni nduti. Wakala. Police team. Hamazi team. Kuma timu yekuno ndija? Police. Hamazi. Ikalwaji police. Ikareme yaka mozi koka. Inu. Yamene ata katenge drama pa finals inda. Iya, amene atafike finals inda. Hamazi ndimene yafika. Sobano. Chabula yekundi Hamazi. Yebo ni police. Bukula kwa chino. Orange weni. Orange wakala. Ndo orange weni. Orange weni. Wakala. Atazabino munali kutibu. Munali akatamanga basi. Mwapala chinja? Chipewa ichi. Chipewa. Pa chizungu ndija? Chipewa chisoti. Okay. Chichewa, chipewa, chizungu ndijani? Chisoti. Mwapala jani? Chipewa. Chipewa chimeche? Pa chichewe? Pa chizungu? Chisoti. Yes. Kumene koto kunali to ya mbali ya chakumpani kumenezo ku bridge kumenezo kutaka ku marathon ndi manoma ndi anthuso patali pano tibwene so ticheze poti yathu zabwino akulu
Zabwino. Timu Wanderers. Maule kudandaula. Maule kudandaula. Kulia dzulo ndilelo maliro. Maule to makhalidwe wake. Maule ndeke akukumudwa. Kumene kwa ine? Mapaka. Ya. Kodi ichi ndicha? Maule. Zona? Ichi ngati chiti maule ichi ndicha? Mauleso. Ndaona? Maule. Akula akuti maule? Zinaende chipewa. Ndaka chipewa. Chipewa. Fuso mwanka uticha? Ijanka chipewa. Ichi ndicha? Chipewa. Nakasema ti maule? Inendi no maule. Aya, ichi ndichani maule? Zikwenda? Siziwenda be? Tabu, ngati mwina tabela mbafupi. Chafuze kayawe, mwati chipewe, pachizungu ndicha? Caps. Nakachimena Malawi. Amen. Timu matimu inoja? Wanderers. Weekend imene mkono ti Wanderers zine ntrabanji. Tiwina. Zigati 2-0. Maule ife Wanderers ziwina jani? 2-0. Awawa atati mina atsogoleyo kuchinya chigoli chimodzi pa ife 3-0 singate kuwina. Sizingateka. Iya atakotayamba kuchinya iwe. 3-0 singaiwine. Sizingateka. Mkulu wanga tikuyerekeza pano atatayamba kuchinya iwo chimodzi. Ife singate kuwina 3-0. Sizingateka. Sinangamba kale kuchinya. Zativuta patipo ife. Zativuta pati. Zativuta ground maseweledi. Ground maseweledi. Maseweledi? Ichi ni mati chani? Iya kinacho. Kulanga mungakazike bambala mosi. Akunyamuka. Ama pachichewa chichewa. Iya uyu. Okay, izo mati chani? Ichimene choni chane? Masipoko. Masipoko. Amene ni masipoko? Akakalapo awiri. Kulanga, Zabwino. Inu masawada timu yanji? Inu masawada timu yanji? Yeah, ndidasiya mpira. Musanditawe kulanga. Yeah, ineyo ndidasiya mpira. Ndidasiya mpira. Ndiye matana. Banoba, ndikugwira izi ndikumata utani. Basi. Ichi ndiya? Chubu. Pachizungu? Chubu. Kodi ankulanga? Chubu chili shape yanji? Shape yanji ya chubu. Triangle kamena square? Triangle square? Seko. Kodi seko ini masaidi angati? Seko? Chozungulira. Kulanga. Seko. Ichi ndicha? Seko. Ni chubu tu. Chubu chubu kwa mwangutisha uchati seko shape yanji? Seko. Triangle rectangle? Shape. Triangle ite. Iya, nanga sono mwenjeno chelo. Chubu chimene cha shape ya chani? Triangle. Yeah, shape chubu akuticha chani? Triangle akuticha triangle ite. Yeah, chimene cha triangle. Chini masaidi angati? Masaidi yonde palibe. Chubu chini masaidi angati? Okay. Square ni masaidi angati? Square ni masaidi angati? 4. Square? 4. Triangle? 3. Mafuso hawa hai. Awi two side. Awi. Ai. Madiseko ili ndima ichani triangle ili masema. Ibe side triangle ili besani. Kulaka hii ndichani? Hii ndichani? Chubu. Chubu. Shape yanji? Ilibe masaidi. Yeah, ndi triangle kamena square. Triangle kamena square. Nis. Ndicha?
Square, right? Yeah, chubu chimene shape ya square tu imene tu. Chubu chimene. Tire shape yake ndi square. Ati tire imene tu ndi la square tu nditu. Yeah. Kodi ndem Square triangle. Sevo. Nyamulani. Shape. Square triangle. Square. Chani? Yeah? Ndijani mene? Imene diameter. Diameter, eti? Shape yanji? Diameter, eti? Diameter. Ati shape mene, ndijani shape mene? Diameter. Diameter nditu. Ati yayi, shape mene ndi diameter nditu. Yayi, nkulu tu amene. Ndiye fuso tu ndimene. Shape iyi ili ndi majani. Square ili ndi ma side anga? Follow. Tabwera nkulanga. Bwera nkulanga. Adamu pula twazi yu. Yeah. Imene ndijani square? Yeah. Square ini ma side anga? 4, eh? Yes. Tandi kuleni side yoyamba. This side. This side. This side. And also this side. And also, Mwatibaji? This side. 1, 2, 3, 4. And also? No, I'm finished. I'm finished. Yeah, exactly. Yeah, nkulu tu amene akuti is finished nditu. Seko ini ma side angati? Ngati square ili ndi follow, seko ini ma side anga? Awi. Ati 1, 2. Hii ndi diameter. Mwatiba? Pali makanisa na awili. Hii ndi seko ndo na awili. Mbali. Program yake tu timene ya Sapota ditu timaenda endapo tinamachezapo ndi anthu osiyana muno tu town ndeya tatheratu pano pa veterinary pamene freezes akumwedwa ngati chani fruit akumwedwa ngati chani fruit mayanga zabwino nzako ti tima tukondera muno kauka freezes akumwedwa ngati chani ngati fruit pano pa graja palanda pauti okay nanga freezes amene akumwedwa ngati fruit chifukwa choti ndouma freezes amene anakati wa madzi anakati tumwera ku nyumba anakamwedwa ngati fruit kapena vegetable akalamwedwa ngati fruit chifukwa chani ndi juice ndi juice ndi amamwedwa ngati chani ngati fruit right chabwino iya akuti amamwedwa ngati fruit abalazanga munati ndine George Brian Bipa program imene ya Sapota kuyendapo kodi Christmas imene mwayikonzekera bwanji nditu kodi nanga Nyelele ziyenda bwanji tu ndi mahamas amene ahama maule kodi Christmas timakumbukira kumwalira kwanda timakumbukira kubadwa kwa Yesu Kristu anabadwira kuti ku Jerusalem ku Jerusalem ku Bethlehem anabadwira Malawi no anabadwira ku Bethlehem hata anabadwira ku Bethlehem George Brian Bipa program imene ya Sapota ndathokoza kulakulu kucheza tu basi eti freezer sima mwanga tichani ati torone nali mawa imene ija ndi shape ya chani manager ndi diameter tandi jamblena papa shape ya diameter ai chimodzimodzi chichubu chichacho chimakhala cha round yamati diameter okay pachichewa ndi round eti chizungu ndi chani taya apa chizungu diameter ndi chani nkhani ndionena kuti chizungucho mmene adachipangira sichichewa diameter ndi chizungu basi so chinthu chozungulira timachicha chani taya chani kwa mibado yochuluka anthu akhala kukhulupirira mankhwala ochokera ku zomera. Thank you
you so much Umuti. Ine nalonga Brigado kwa Umuti tanguyaje ndipeja maningi. Natasha sana Umuti. Ye uchomene Umuti. Siko mugwambiri Umuti. Umu ndi momwe anthu miyanda akuyankhulira akamasulidwa ku nsinga za matenda osiyanasiyana. Kodi muvutika ndi nyamakazi, msana, kuphwanya kwa thopi, kupweteka kwa mutu kosalekeza, kuotcha kapena kutupa kwa mapazi, ma-ulcers, gasi ndi asidi ochuluka m'mimba, kumva phuma poyenda, kutopa ndi kufowoka kwa thupi kwa chilendo, zotupa zosiyanasiyana, kusabereka, mavuto osamba kwa azimayi ndi zina zambiri. Pezani Umuti Bottle of Life. Tilinso ndi Umuti Man Empower, Umuti Slimming Herbal, Umuti Skin Vanish, Umuti Tseketseke ndi Esnati. Umuti Natural Herbal akupezeka maboma onse mdziko muno. Kuti mumve zambiri tangoimbani foni pa 093 27 1999 kapena 083 696 632. Umuti Natural Herbal, mayankho mbotolo. Top 2024 football season wakalampiso namba mamba kwa mbili and matimu wana 8 na bena mapiso na mena SPB Nyasa Big Bullets, Kutipa United, Maite Mukuru Wanderers, Kamus Barak, Silver Strikers, Maso Premier Bede Ramos and Bangwe All Stars. Timu ya Maite Mukuru Wanderers inagonja 1-0 ndipo Silver Strikers itajikulia malo mundime ya final imenei and timu ya FCB Nyasa Big Bullets idakumana ndi Kamus Barak Zero Submarines masora mena na tena 2-0 mundime ya semi-final kuti wao atukule malo mundime ya hiyo series imenei. Silver Strikers kama FCB Nyasa Big Bullets na mena kumana ndito mundime hiyo series imenei. Tuona kugodika twili akale ndani wakuta hapa masora mena. Airtel Top 8 2024 football season kama doloi. Usafuna kufomereza kuti Airtel wina bonka Mamita, kumwaza mamita Kutimu hili yonse itakase na wampila Matimu 8, battling for the price Airtel hili besides Dikuntozi guys, Bola dikuntozi guys Kusokola se, bola dikufranti Limbikila, uje Airtel man Temu yetu sisi walandiana Temu yetu sisi walandiana Temu yetu sisi walandiana Temu yetu sisi walandiana Tala mungu hala, wakonye mwendo tala Tuwane teni yono da jiji Kuna lelo, wina wina